مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير Baden fefesene wati na ki inya ben aljana giya bomba ma ni aye Nurdin TV di ana fama gi an wuli malam fulba di albela dina ma al khas sek Suleiman Sidibe kankan wuli giba bate wuli giba moba asna bolla trefla no kadi nyala abaden kan kudo wari jamana kan ale don ka foku moba banko temna miniyana abanko temna samatilala ka inyala kelenya moba kan binyolon ko ni moba abrasna bolike kase wugina fele kayra kala ko ni ko anye min binyolo wala ko ni man ko ni kama fele moba abanko sala dun kana ma ko ma al mamba ko ni ko fuli di mobama katete soti to moma wati na bi somadan na ko na simidi somaradi o membe na zambie karotele mo ani sabama sanwa flota ani kom dola moba ko ni atana mina se adi sala dun ke mambalon tantere mbala se kayra kala ko ni anye mambalon tantere mbala ko ni aye stade roberdi kayra ka Allah wati na keni muso dinni moba bela denen ko na wati na alnya bene muso kuru kala ma wati na ni kayra ka alblad na wolle ko ni Allah akbar ko ni ka fo wati na ti anyare ma anna musulu albrabo man karte kelin ke labbe denen ko sumadan na ko ni ka alukun la yanka o bulma wati na alulle ya Allah akbar kan ka fo kayra ka ko ni ko ala kelin bisale ko ni mansadi kayra ka Allah wati na Sheikh Suleiman Sidibe moba abra ken ne ma sangile dibi abra te kayra sangile dibi farajui ani faragwe bebra do lo mendo kayra ka Allah wati na ko ni Sheikh Suleiman Sidibe moba abra sina bolike ko mali kono abra sina bolike ko Burkina jamana kan abra sina bolike ko mi wole ko ni Nigeria jamana di ni kama fene binyolon ko ni saro atumina fanyuma wole ko ni kurwar jamana di abra ida ka ala sara nudo ko kurwar timino ko ni ko kana ma fene ni bansa di ko ni nyinantane ko na na men kama sanwa flata ani ko no tameni ko ni to barale ko ndi ko adira moya ko ni kurwar jamana abisania amadia moya kurwar jamana ko ni abisania kama soro moba ko ni ananne ananyama anani baraka ne ma kurwar jamana ka anyare ma kayra kala ko ni anrabo mansen ko ni ba anato ikunla sojman kan wala ko ni segaladi kayra ka Allah watina ko dalwa kali ali moba ma konna ba kayra kala ko fo kali wala ma konna tumudi kali wala ma konna watina basam wala ma konna watina semfra kalu wala moba ma konna watina alnya bena Allah akbar fo le fena ma watina ni manterambala alnya bena demsen ko san fena mani demsen ko san wala zina watina ni ma école deni mendo talibijin ko ni mendo watina demsen no alule jamana la sinya sidi wala Allah akbar kan ka fo ni watina ko kayra ka ko ni ko mansa flate mansa sabate ko ala kelen pesal le wahidu sula ko ani kan labo ko ni ko mansa membulo wala ko ni aladi kayra ka Allah watina abaka siriki ture alle kamera la watina ko ni kana giya ko ni kala se dunya bela dena ma ambara fulita kadi alma watina ateme sen ko ni moba adna do mantere ba ko ni sandara sen ko ni adi do ke kelinye adi do ke musolinye adi do ke sra usubaralinye kama soron ko ni ale mu hine ka kayra ko ni sabati siama ko ni nema siama adi do ko war jamana kan nyama adi do manso ko nyama kan ale ko na la nyina ulema janglo to men ye mantere flando ma bulla barala men ye mantere flando sra usubarala men ye mantere flando ni aduna sen ko na adna do salman ke bela dena nye ka fulita kadi alma watina abaka siki ture katrata samba sangarema wolle ko ni ana giya kan watina ko ni kalaile dinga bela dena ko ni alama fene ama fene ma ba ni aya ana giya bomba ni Nurdin TV men fene fe ka jama soro ali se YouTube fene ma fene watina ne ka fla ko ni ko Nurdin TV kanka ma giya salman fene ko temto mo bala sina bulin lo kana ko war jamana ka ali fo ngasro abela dena ko no kuma ambal fo watina aslama ya fulla kalu fo badinya fulla kalu fo siya fulla wole assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Je vais vous dire que je m'appelle Demandé Ahmed. Je suis le maison de Gossesso. Lorsque j'ai appris par la radio-télévision ivoirienne, j'ai effectué avant-hier pour venir le samedi. Et je vous annonce que lorsque je venais, j'ai égaré un portable de 500 000 francs. Ça m'a absolument rien dit. Par rapport à l'amour que j'ai à cet homme de Dieu, je suis très ému, très satisfait. Vraiment, je le souhaite une longue vie. Pourvu que Allah lui accorde une longue vie pour prêcher, rien que la paix et l'islam. Vraiment, je suis très heureux. Je suis venu à 50 km pour être parmi vous. Dieu merci. J'ai égaré un portable de 500 000 francs, mais je connais ça comme un bonheur pour moi. Je suis très heureux. Bon, vraiment, à la dernière catégorie. Depuis que je travaille à la soeur de mine. À la émission de la Espace TV, toujours. En tout cas, en cas de déplacement que si nous sommes quand on consciemment pas même, à la dernière monde,
lonna bani abata barake ataka la wurkoso kananta tsoni kona na ye mani nka nguli worodo kana komba na kafo ndomba misri ba kona kuna la bena ala fana ka tola masara na tola na dasi wa ke me pota bulu bela mo kono o ma ka ina force de vraiment ala ibe so si jani kenela ay baramanka akadinya katimi comme jura yanka bra ma doni. Salam alaikum. Madisu Sumaworo. Vraiment sauna adianaye abenama anatotu audo kala ala jami bema ala jami deima safuka boya anya kwae herekuna sawakuna obradiaye ala nafad ala bara nafadi denima ala bara berbadi denima ala chabira daima ala muso berbadi deima ala slama dusu de kono de yamboro aserko abraham kono rafi anatotu aungela deni yeserike kasrama yake abena diaye ka chabira di denima ka muso berbadi chaima kasrama dusu de kono safuna ala son ala kananani ala kanata ko akana seso anyumanani ala anyuma kose ana ala gurubu be ana kodi anima muso yen adi ani cheyen adi ani sumuru yen adi ani kamere yen ana ko bena ma adi ana yen ko barka danda barka la awato do unga ala jabi ama ala jabi deima ala barakato jamanaro ko barka adi ana yen inshallah yara bi kramo chena ko dialano ali sa san shamanzi kono la blansi kono saro an wan fa ko lajine aka ambonya alaka ambonya ndiya la yara bi ala bonya dama ala tani sey noya ala nya da nyonye ala kana ramundo anje abrado u fenga yara bi ala amna mbema heji ko la anila yara bi ala ola noya onoya ba ala la ko onoya ka kala teria bulma ku fa ya ku ala anjeme jonjeme bagala la rabi ala anjeme kretan mi yambula ala da barko no yani ka hina ifaina golo boy nambe ma fureila ala ne majiri ala ka farkai ala anjeme ay mi ya ko kala ibeso ala isoboka kala ala iloni ala keneyadi la hadi ofoni Safiyat Marasuma kan foi tombo sumadan na fu hereka keme na toni ali bisa ala magwen ko suma dama ala keneyadi ala sayima dama do women ke toni keme go ala ma midara ala na jona ko den bela denima ala keneya ko nyuma dama ala na baba na bon ko nyuma la men fe suma na wolo ya ansa wani katimi ken na kula katimi wallahi ansa ala ke ala dena ko e wallahi ndo ya jalo anala do awunyi ni karamo soro fe alibi ala nala do awumi ko ala kamla mbema anadi ala nyala adi ala nye ala fanga siana ala do awu anala joju minu so ala kaka joju obebo ana ka ala sira blankoro hami mbene labi e akashani ngobo na be fight boy ade hami mbene labi slamaya obekere wori ko be fla kante na nyanche kana musogora tabe dan kerema do hami ne bene ala karamo soro ya do uke ka senche ere na frakala musogora ta a dan kerepema karamo soro ale be se sala kro de je se fla kro ka to ngerema ala do awu jabe ama ala do awu jabe ama anani miriamina kamanga imayere makaslama ya da manga la deni bema mere al ni karamo soro ka ko le be fani finda nche kana musota akadinye ala nche bema. Bonjour, ça va? Aouzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ame ala foka ko nyalo. Ne tole Maimuna Dumuya. Ka prangole ne di kabo Madina ni banagoro dafe. Sewani katini. Kama sran le maya ni wajibilla. Muso fembe sini ne la be wajibilla. Doni kan karamo nyongbere wo dukolo kan. Mi na la silamaya développer la. Kan ka sewa, kan ka nyale. Anu fa le tradina la sa fa to alaji bangal dunia. Ngoro che lai musalibe to alai musani lai sala o le bebe. Dem so mi wajibili kana maya o le ne. Maimuna Dumuya. Lele muso wajibila. Sa ya ba ka o tenguli ba ka ko ne ko ba ka ne le wajibili kana. Ni karamo suru mana na ramawro. Ka be na do o ke manka nye. Ana foli la na barka. Amra sewa koju.
Ami mi an na mambi. Ole den na problème yi. Den bran konoro fi den bran konoro ban. Surtout slamaden. Mini eterera la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Olu den ne tinyali la. Den baraka drogue mandi. Abraka couper de urutidi. Albraka ko timor wa timor abraka di. Dan ye mesi dola. Ali ko na kolombo la ijula kolom tamana. Debe baraka no moya furute. Dem sol te furla den te furla. Furu mi ba do ambolo. Denani talata furo disa. Ami se no haminela. Ala esenya makaslamaya sabatima, kaslamaya urukima. Kama kala do slamaya dafe. Anyo haminela. Kono rofili mi musol kaduma. Ole chela sidi kono fi bentie. Mchami baba musokura tala. Odi musokoro mana fi. Adi pona si bete ama. O bala ula anfea. Demba tilu forami demba musomita. O forani muso gasina musodi. Ana Ibrahim sol te ben. Bran bado ola do Ibrahim do manina. Mami mi anna yabi. Wole ni. Ani na fulo brado mol kuno koju. Na fulo brado na nyina silama yako. Wallahi bila nebe kuma de. Tele kuno mese kata yoro nani yoro lomu. Wallahi be kamandile. Menta na fatiyela. Kwa fanga kado sera kamandilila. Akando kadi wole droi. Dol beta eji la lekse suratul Fatiha fola. Ando brade blanco ay manga ye na nyaluka. Karanga ko problème ya na. Karanga ko problème ya. Wojugu. Doa menti mine anda men kera saru. Aka doa mike billahi la tajabini. Aka prevu beye. Wala mse wara kala beni se. Aye doa ukanye. Ala yan dem kantadi. Ala ya dem san nyalaji. Kallado slamaya dafe. Musol ni furuchelo ala kumakan la nyonka. Ama ko doa ulela. Dunia nata ko jia ko fana bana. Kwani sene. Madina kal sowaranya maka kela la be. Tal al badaru alaina misani yatu wala. Wallahi anse wara kala betini. Wallahi anse wara kala betini. Anse wani kotu. Ana foli yanye. Asi ala baraka. Aye ferefe ni mairala. Ala kana toroya baboy. Minu da la men. Ka la men ka baraka ala osiaya. Ka fokona vana falanya nduguri magusi. Ka wala kana kodi. Na ka femi fala men tolo kanku. Abara fana ala no yanye. Ana duwa ule yayi. Ni ala sona ndo afasidia. Ukasra ala ma fala nyina. Nya sra tara la nchefe. Nchefarle mandala ansa makene yala. Anere sa makene yala. Tole maimuna dunia lai bangal de musolindi. Adwa ukenya la nsokene ya. Nyese ka dina barake. Aha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Neto imam Dumbia Ladi Dama. Do promotion nali jalani. Jalani nya bela jelima. Akuma kan ere dokuma mi fola vraiment okani benani mo kosebe. Surtout avec do mi kela. Ala do um na bela jelima. Ala do um na bela jelima. Ay bara mina ala bulu me ala. Ala bulu me ala. Yal bi ala tubi don shaya. Ala islamaya deme. Ala ke islamaya deme bay. Ala islamaya kurota. Ala ke islamaya kurota bay. Yal bi ala so mandan bela jelima. Musam ga ay na lut ala ko sey noya. Yal bi ala taman noya. Allah do umna bela jenima akitu ba salli ala Muhammad Dumbia imam Dumbia Ladi Dama inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ndo konate mori bon memi fola alhamdulillah rabbil alamin mala tandu krama solo na anaya kana bonve ya akada ko sebe saru an bola ya aka do unge ne do krosi do nana ne akrosi amna ko uma don ne bala tandu na be nara tumatuma akada ye ana le ba ke me na ya si ro soro an ve ya abi si an ve ya ko wati tan no ka an ve ya akada ye na kuma be mi fola ma fola aslama ya fola me sama bedu fola bon me sali la anguni mo ga le salatu wa salam dama me ala de la ma be ala ma sima ya dan bela denma ala ma be sola ason ma dan be ma hami be ma dem son nabi wole miye samaya ka krota ma kono ya sama ka brodo kelen ka brodo kelen ka benkere ma obi ka ma dula nya dudon ka brodo kelen ka bokere hami kene me ma de na wole we jogo o bebe jogo lo ni ya ko samaya nya jogo ko jogo le ka nya voilà make man for la wole we là-bas, devant.
Allahu Akbar. Maka ayo wuli kijo ki songo siku nana. Allahu Akbar. Allahu Akbar. محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم صلاة وكوك كلا ينام دي على موكلا آمين كلا لا بوندي نقولوا كلا ينام دي على موكلا كلا لا صحبلو كلا ينام دي على موكلا كلا يمولو نيملو العظملو ولجلو كعلى نيملو ما على موكلا نجمل كيمي بفريدو حنا نيما على ما جديدا جمع من مجينة سيفرني بيكو من نسرتو كأنك على نيملو ما على موكلا يدعو من كنودي نلمو ماندي سيفري سمالي أتوكرو من نسرتو كأنك على نيملو ما على موكلا من كان له سينكا يدو كان لو بيانتالوني على موجلا سنغري كوندي دووكي دوو من كتو كتووني جي على لو كجي على كلا Bangkat wawuni je mo balu da menu kera alafe jomme yetu wawuni kera jonjuru boto
Mulan Fontiani, Tumbuni Baba, Modu Tiana Kuma for the same. Ke Modu Tiana Kodo Fanka ala Kilela. Ala Dunia Jamani Mokonya Mala Mochera. Sangare. Yefonyo le bolanda lo ala le kono donalo. Mamo kordu. Dame ye kumala alunyena bi. Nentuma londo dani birimaku. Dabore lo ne woye kumala. Dani makunse mansamenye. Jamani makunya fanka ye mansabulela. Bafolo mi laji suro barasuma. Laji suro ko benda menuma. Oldina ji bonde ne musolinyala. Laji suro ko make melu hene kodi. Da fordin ni musulma kalu fana wuce ma ko bidise masoro duniya duniya kuno suluma masoro duniya duniya badi la nyawnya madiya men natile gele wonde malolon Masoro dunia imana jamasoro nyawunya jamako makemenu harijege wonde malolondo sabula alabi so yisilam arabi jamfana yisilam galasi ivariyan mabi Anya sombe alado Masame na kile ya tetiela Nyan sombe alala kile yaro Masame na hina ye kesa musulu kono kwenkante lunyate ekwelo Moni sombe alala kile yaro Man samena hina ye faritana no kono gwenka falunya tegwelo Moli sombe alala kile yado Man samena hina ye jamfa julutia ga jamfa lo silinenko Nye bidi masimengo Nye sarala lutilula Luti be janto lukono la ludo Anye dunya la ba mendo marabara tie Yen sarala luti lula Be janto ide ne musulundo Ikomi abankine kurana koloba la nyami Luti be ye bigang bende nedi Lakira kene babo bedi manyine kaide ni musulu mina nyama Dina bondo nyaba Ote luti fakala Dina bondo nyaba Ote densolo muso fakala Koni den do tiya nyaba dem batilu ye wole nimisa kasila kado kabro kono luti ni ye kodu bar kono luti menu ye lajine kono luti menu ye mali kono luti menu ye duniya kono
ni masi i muso la lila muso la chiriama i masi den son bolalo ka den to dinayalo den na dianyema den ni muso bila kasila mo bayaro itima kunauko sarankana fulana na muso menu majile mantu koloko kampi korobari kono la Guinée kono Mali kono Afrique kono Burkina kono nyen sarala alula musuri mu nyonche da si do ali sabari kele mana do ini chete bon kono isabari kele mana do ini furukete lu kono isabari na musulu ni cheda si musoka kele do ja furukefe ni furuke nyangude de kile na troyama dununya londo bese idi den kamera no sen kame kunya mota do membe tususuma na musulu chetele tela bana dentele de la bana na musulu chetele badia musomena ko bara musotele ni den ketele madiela idi kasi mota fuimaku na musomenu tolo malone nurudin tibila bi katrete menu yekene ninka nyen sarala alula mone menu yedo na alulo dimi menu yedo na alulo alla chela si dinkira lulo denkile ni flasoro nenko alu yalla dimi no mina alaye musul la mone lubo alu jere yisembo alla dimi mbolulo ni musoko ka be chela si dimi mbo ajerero alu yinya bonne lu chela telembali yalulo alu yinyalo alado nalu ko alu jere bella chela si dimi mbolu jerero ni ala ma fara luka dimi kura be dollo anno be do kabru kono musulu alu yimu yabi sabari alu ala makro chebona si ye kun feta malidi ala men ka la telu ma be juru sarato ala sarankana sabana wollo ne dinnema men yemma men ye Côte d'Ivoire kono Afrique kono demenu ye ya beti ba fe beti fa fe adama din na jina folo li bale fa laji solo ye yoro men do bi ne ka men ken baye ne jone ne ntawo mabi ne ka men ken faye ne jone ne ntawo mabi ale be yenne banki ba fulala wuli ka here kura chaluye menu banki balu kenne aluye tulu dolu makalu mamunu mene moy balu kana dimi alu koro banki bala dimi ye bala wule de dunuya ani lahara nyen sara dimbela daji solo ba dia de menye ibani fa ye die nye kateme neka daji solo kuma kan ba dia de menye ibani fa kuma kan ye die nye kateme neka men bana fa ba die ye ne yime alla kila damfen love samante men nyo madan nyo berete dana ka se budu feloma ni bani fa dia di ne yime ye die nye kateme woloka ala ye die nye kateme wolika to ye wolo do dunya ilahara katrete muiba musulman kam sulla tro ya dalu mafle cela sido kono karo folo kabla karo kono ndo tile dafa lona kini barado mina tingono dimi nyani barado mina dena bondo yila barado mina nasonko nyini suni tile musuli ye tro ya ni be masoron ka den fa menfe o nyatino edi tro ya ni munyo kaiji ki muide menfenendi ni ka wo ye dolo ni doroku kanka nya boido o hami balla cela si musuluka ya siaman ye ka lukunsi ye gbeka si ka sabi ma se sipe ma foi te fo de na bondo sonja ni cela si mo yimako wolo samanunu ka arabato sanji kemeni sanji mo ay ala ko fola sun dafale jaka dafale sayaka samanunu minalomi arjina malakalu nada ko ka di aluma kalu ye wadi arjina koro jahannama malakalu nada kallallu lande alaka jibiru kilaya tafo arjina malakalu ye kalu yi ko salu makayro kallallu lante ko jahannama malakalu lande mune sababu la samanunu na la bato beladene ala sun dafale ala jaka dafale
ala sali dafale nka sama nunu harija denkel ni demusol lella ni sukora ale ye misiri la a denkel ni demusol ye duunya fe demuso sungurunu ye si la kamiren denu bolo duunya fe den kamirun ni wali musolu ye duunya fe saya ka sama nunu mina marata la lu kono ni ala sosole sabati ni lu kono wole ko so demba ya la bla sababu la anyate la arjina ka de do jahannama ala ka belo ni beki yerelo mola ni makeno le dambuli kono men kan ila lu kono ila bon kono kabla kono beki tanalo woro bara men ke tomma awati verasi jikalama temena kunganando ni ka mento yalo asumale ne kanalo kramo sorotu ye mansaro mankalu ka bunya anyembiliya menke o ceda ala nyena nyafo mankalu yi aluka bunya menke saro do jebi femfe yene alubolo saro nyina taye sarunta dafele yesani dute mendo kote netali mendo kote bitali mendo kote karunin tadi ni ala sonda résultat be boro mina kasoro masi mamboda la fala ni ala sonda sarankana folo wolone loni kela menu yemma alu yitolo malo kela barado ma kela konorodi mbake kele do minala ndin kele nya fon kele nyonu yi ni kele bara kodo kele ba tinyen kele nyombolo ikakan ka bo islam fendo fenembli koro alu yitolo malo loni kela menu yemma ali Qur'ana sura kemani suratan nani nyali fenu ye Qur'ana kono tiyali fenu ye Qur'ana kono nyen sara la loni kala lula alu ye wolide nanya loni na alu kana wolide nutiye mansa ala kelempele fulanante ala la alele tele la bokante donte tele facture sara la alaye abe karo yelendi dali fenu ma mote karo facture sara la alaye muri menu ye mandu kolokoka ani muri jugul labato balu alu ye wolide nanya alu kana multiye imana mo kele nanya iteba onema la dunya ani lahara morike ele mensile di kokole il nyali ijerela ele lani ijerela fefefe ni si ne tinyali lema katu isisi do gosila so manka denu kama ni ka kembi kotige ni ka kemba ki late yi sisi kromen do gosila foite ye fo tumbu ani baba imai ala jondo tere maka kono joni to ko muli habu turata mala lundoro muli habu kera jerodo baledi amake famaji modi aturata mala lundo aya kama mabola jerela durki ba ye fonfo nako awara be ala jondo di ala jon woto ko abdullahi akama mabona jerela abdullahi ko mole habuma kui famaji done ikama madu hijere la done ele ye bara men be kaninte ele ye fere maji ala tale dununya di atale laharadi mole habu ko abdullahi jabiro kui le ti jere kalamamba ima lon ko ndele to maka ko mole habu mo tenne darote la ya membandi ya nyewole kela abdullahi ko mole habuma ko ne kilo koni nkilo kenya sabalema nkilo koni nkilo li halaya sabalema ilo nya folo mbolo ilo ne yiro mendo ibone ji le do men lanfoni ani nkilo nya flana menke ilo ne yiro mendo ini komata donine mansa ya to sa bolo kolonya to sa fenti ya to sa ila ne yiro mendo ini komata donine ilonya sabana mbolo ila banye tufaledi ni sayaki mina ila banye tufaledi o kene yoro meno silanye don na moli habu sono mela ka jerodo baya fani mbula ka bunya fanita
mori jugu menu yeya nyin sarala alula alu yalla katime julla de nka fo ala do ka che ala no saro mbora ya katime ju fen tere ya abe fagada koni nya fola ala no loni kela ju dulu wulide ka wadal lu ju bereta kana di mandu kono o barakaro nani lolubo alusine dalu ju woka manna ko re ko he alu yali ju mambela de akatime ju bede fabi kono do felicitaro ni mori me malala edisa kono bola morike ni matubi ka bomo de no tiema ibasa yabi min alumi ibake wala lahara ibon sonu min aluye wa keleni ni ki kolo ibon sonu la ni te dunya do ala be julu ju sara italula nya fo mori jugu be ni men fuliye ni te sika kuma de mori jugu menu ye ya anol labato ba menu ye ya alu itolo malo mado suro ndo ne tele kuna le ro hal ni mori ke ni jina le be kuma laji solo te mori ke ta woma hal ni dijina le be dumuni ke fekele no laji solo kanti ta woma nyento di mori jugu be ma bi mankono ni ka mamma fle manye dumaneri manye jamana men kono jamana dumane ka kodo varu kunu na marogwe ka bila marogwe ka kodo wari to mafle kuno ka do kodo vari kono bi ka kodo wari musolu yinyala ka demisenu yinyala ka fonctionnaire yinyala alu hina be duila men ka kodo vari lon kuno ka bila mama fle ni do na kono jamana de hina be duila loni kelalu nam mase jamana ni demena kaira ni kuna yire ni dina barama anye jamana don to asula ni muri me malala bento di mori jube ma Suleiman Sidibe no mi bo ba nyento di mori jugoloma alukini waso kalmanto lo ko wole kalubadi Suleiman Sidibe ni bese kola aba haja Mariama Sidibe ni bese kola afalaji Usman Sidibe ni sedan nandi kono lahara ni do mase ina ise mbo kuma yela mando kam manka dinte manka bratro Oro morike ni bese kola mara telebina ndi moribe yenne to ni tasa ivariyente telebinani ni mori jume sera nambi kono lahara ni do mase ina ise mboti yelululo fene be telebina ndi mori jugu bema ni ki sumaro ki mandem sen totala ka manchelu tota ka mamusolu tota ka banka chebona si musol la fudulu tie ni ki sumaro telebinani ala ti sen kadi ati bolokadi ni ala mi nyakisef la bosila ki bila dunya dibiro wona soro ne basuno la le kan fatali Mululu tabra noya jama'i hakatu kolonda yela men kenen saro men wani saro kolonda yela lo oluka tono men saro wala wotere yemi sele bansane de nyina singaro makono tede tan lolo nyina nya fala ala do kaje ala do mansaba mansa wasale kemo ba men ye keneja laji maliki ture men ka karanke samatila ne moyifa ne moyina ne la ne mo nyuma wuluka ambe kolonda yele singaro makono tede tan lolo ka jidi moluma yele man ko ronfla e bon son ronfla danfen ka ji soro jina ni moro nya fola ala do ka che ala do yele man ko ronfla ni na fulo ti mabo yele man ko ronfla do lahara lo e ben milika woro nyala sela luma mara senteri luma aliyemi men ko kita bola yenta luma jomi sentini ne jokumatino aliyemi je wore temen na foka joso aliyemi nyen sara la joso la luma ali tolo malo bi kumani na kosobe lajina ni baraka ne mamankono saka ni mbante sisa hankili malu ya la brosi saka ni mbante kuma domina ne wati men kono teletu yeli halamendo saka ni mbante alu ya mafule ala keto noro menaji na manku nobi adiya da tiyeli lalu nyamman beselinya amadi yalu nyamman beselinya adiya ramu nyamman kayira be dayele ni men ko man kayira te dayele nyina ala bi mina kila laiti wuli oko
marasenteri luma joti lo alu itolo malo jote jonde mena nimina malaka na wati jote sekola jo sola lo alu itolo malo dunya la dani mbite korote masono folo men kan nimina malaka bon ka saya dabla jo sola lo alu itolo malo ebe jo soro mena so ma fo urana ko yala ko tala tulu yala tulu tala akuma sama be joti rede la jo men la natara fefo woro nyafo jo solalu ye ate jon deme kaburu nyini kali malakal na wati jote se kona sirati teme ke to juma sufe jote se kona nyafo jo solalu ye mune bara moldo jo koro jo la dia nyete tanya ne bara wora jamana kono tanya ba bo melo hakelo tilako ba alu ye mol la korosi ni fa sadabi ki le basabi ki donen faritane nto dememba wareti la imana ku meila do tiye dememba wareti la imuso kele meibula do bosila edi tu jira makana wola e fenendi sadi balle ta ku bere jafra ko ba ke ima ko didila adike ko vladi eni mako madila ido midi bokoro la fa kere kuduna te ko nya he e madola ne endi men la nettire ko ɗon bile bile men laleni ni ima joɗo laleni nin dinimma nin dantene kuno sulero anke ati irete yan fefefefe ko kale brawa ko ga ala teme la jima kale brawa fefefe ko ne nda fa la yala dina here oro joɗo men loya ko musolu nyate la loka ko ni musolu nyala ka ko may fefe ko dine no nyate la ka tino wole fola ko nye frebe ke ko musolu nyate o yela kamana ko laji solo nyaba jome ye ni musolu nyamo ye tono le laji solo la adiyara moye musolu la ye bi amadiya moye jalla ye bi dinan la ye bi ni meni mbeta ke ni no sisa mbeta ke ni no silamolu nyatelema na kelempe ki gbambi ki botaro pe billahi intenseli ala nya ko mbesi senyi ni ka police ele ni di se ko le tele ko mi di bo tele ko yeri wala nya fala ala do ka che ala no mansa ba mansa wasale fanisire mansa franante mansa mena la mansa ya no nya fo jo so la luye aluye tubi aluye che ala fe basi ko te la bana ala la kile banti ya le tuyari ni soma do men malala ku ile tegele kuma ni no laji soro ba la se soma bema boliti menu ye ya nya fo boli so la luye ka fo joti luye modulu ye duru ki ba salima yalukana wulu chewuli men ye dugono yawma tubula sarairo lakira lo molu gundu fransa to wolone ebe adama gendo ye afadi kolo salima kasura nogone dugono nya fo molu ye jo sola chema na musoma ni korote kera yampew men la na jere la korote tilulo manal la korote lu bese kola alu yitolo malo alu ye mankalu toy alu ye ivarian den toy kumani kadogo magando kumani kabo Côte d'Ivoire kelema akabo Afrique kelema jina ni mo kera ye korote ye membulo alu ya korote be fili ne kelenka ni mesedanna nkelembe Ivoirien kunka ni do mase e be Ivoirien den toy kaslamal te mo yalu jere so kamo bon korote la ma o dane bi sabi fana do te kala ya ko korote ti be ala kalita mo mbeta kendo saka ni nyeta kelino bisisa mbesila ni meri fe ni meri dunya rabbi ko ni bese jeni na kenene ka debite dunya ka dina molu dunya laji solo be ta keneno ko ni nyafu yi ni sile nkera kenene ka ele ye man stade kono ya kasoro jodo yi bolo ayi kuna fula kono alambara ni posi kono ayi bolo ila bon kono ayi bolo ila biro kono nyafu aluye iwuli yiwi tala bojona de ka fo musolu ye ninka takeni no ayi kuna jala koro ayi tamasiri bororo ayi bolo ila payasi koro sina musonni sina dentiye kama iwuli jona de itame ibolo ye wake wallahi billahi tallahi ni takani mina kenani kambi kasoro do ile bure mi tawobla kono do fili men wuli tu ibara abeki ibulo bli ko mataro nyanima sakani yetoro ya wosoro iwuli jamaro ne feme ibulo ye wala bo nete molda fi ma ya ba ko la bani wole ma fugorati la fale do tilo
mandila mo bi fe baloji oro ñinan kolonda yele ko me aro ala le kalo kono do fili me bonu kono singaro ma kono tele tan lolo ka fo adamadenu nye ala ye décret me na bola ka adamadenu mako dila wo ye kela wo préparation ye kela ala bolo singaro ma kono tele tan lolo suule wole sababu la ambe kolonda yele ka beoma lailatul qadri su ala be dunya fene ka adamaden na décret fo wolo ne ka molla kayra do fala woro nyafo molu ye nyinan kolonda yele na sera adamade me mula kolonji he joti ba adamaden tieni la ba hali di lo ko mati dala wala ko mati ni ne madama ekipo kolonji woro mentu ne wala mbara se do wulo lomba te wulo din terikalu din kala lomba ya yinina e ga mollo subhanahu suba jenni musulu menu kalu jerema ko suba landi tunya te suba ko ro ni tunya ro ngararo manta di dambida suba menu yemma ni tunya kada suba ko ro men yi salila men ti salila e be chrétien diu e te be islamadiu e bi salila ti salila nyafo aluye suba fefe na yemma kono jina suba aramate suba nyafo aluye dalume yalu sisiro dalume yalu kono aluye dalume na barala suni teledo alabara dunya bi ka dalulu ke fonyo di kala jensen nyafo mankaluye suba ko baraba dinanu be alla e kollu kesa suba te selamu ma ya ko ni mendu malanga ni bi fitiri salida yi kunabo ni ki kunabo ni musul ni dinanu ma wotuila wona soro neni alamado man ni fe wala be doni ay almatini almati aliye banka sanseñi ñe fendule makono na mankolo berebere to na la ko abrase mando dala woro sakane wo sitaya ni joki di bulu nta fe faye do modole nta fe mo yetro le ni do ne kana menko ayi bulu ayi ku yoro ni le bulu bli posi kono ko yala be terrain kaya wole be to tulale na do kiri bulu la bon kono i wuli yani bi tele bete ni mase wala 600 yani tele bete yi wuli ni do ikara silanaye yata yen segeren sito dalwale binni ala kala nyini ye wadu mambila sanze songosra atese foi tielima koni ni taka ni mina mankono bi kasoro do yili bulo adu yala korosi momo ye tieli kam mankono saka ni temene 19 bante nalu matubi albe mo samaye fabra do dulu bora wala hara ni mamma sali nyasu yani do wona so ne ba mam fala lu sali nyaka be se woro mara ala madia jomen la ne ele lego ele men la ne ni tolo karana menno ni tolo karana ni tolo malo ele ni nyakidi ma yemma fule nakatre nyalima yemma fule ele ni korosi jamangada tabra sudunya do sanse bara sudunya do laji solo be takiro sisa saka ni nyetta kiro nin dallu ke da jinadi ko wala sabula jama yenko nin ne yere ji ke ra fen woredi ko wala sabula bunya yenka tafolle ntema wala man lo ne fen gbere leka wala man ji ye fen gbere kan alate mban lo joni kunno bala wu fen fe ya fe ala ya be lan kele kan nakatra nye fen worele kele la nin ji ke ra fen worele di ala mbiri kili bunya me yenka daraja me yenka yenna bunya ti yen sa dogo yaro nakasoro ji wala na menti le ala di Oro femel lanen fini matere boro men lane boro gbema men lane boro kuma ba koka foroko le odi femel foroko ko na ala le kala tinyeli fem ya akasiara koni ndi alamadia menka joni bla akabla ala le amabla nenyade menka joni bla aka joni bla ala nyesla nyame ko so bolokolo nyame ya kambi bele ya men ba ka kambi hami men ba ka kambi toro ya men ba ka kambi ninne dina la selema ala yeli malayato joti ni soro mela ka ala nyesla nyala ka dunya here ba ke fonfa ka ala dunya ka here bla ana bonso no ala bonso amin mara ala madia ele ina minisi ni dokiri ku tabla ba nete
billahi ni mañi tawbla e be kele na kuma do mina terrain ko ya se gasro mo mo bofulo woro mara ala madia man sabba man sawasali nyen jebi ko meri fe yala baradi se kala yamba adi se kala debité adi se kala jamana kuna kolonte alhamdulillah rabbil alamin mba beisi noroki mafa mo kana buy noro de tiñali fenni beisi ki mafa de nya fola ala do ka te ala do molu yi mafa de ate wala yoro bala ayedu ya nyeni jeni islama be nyina bekenolo jahara ba fendule yaro jo me ye kurwari kono bi afanka kabo nini sisi yele da mambi nini sisi yele da mambi mandu misana du kuma me ye islama ya de mente islama yaro fenfe ni le tieli le mai sine jole ma ya na fote ko tenen kene barabo sini ka wase sini wala hama jo ye fenve mulu yiwila jo mafle ida sura fumbara yele man ni fuma yele man ya ni sini wana sura ni alama do man ni fe wala le dole nji tola le wodi ko wajo kam mo kini wuli de adiala mo nya moy di talabi amadiya mo nya moy di talabi beisi norole alui ma famo kana ji tieli femene yaro ni toro ya men kara fenta fa ay mo la soro ay ya to ni joke de bema atiko ko fendo ya do ko wole gbelema fenkile na do ko wole gbelema ko masubo feno ri de masubo men ba ko ro obra bambi ate mo la soro mbi adiara mo nya de soro musulu be da habi amadiya mo nya de soro musulu be da habi ni men ko mande misen te da ha aladi minaki la la ile de troto oro ayi bonni jote motola le jokama basiki mafaka to ni jote mara alamadia mansaba mansawa sale journalist sido ali imanu na karani ne kalime kala lo tanyi ne kala oke aba mansine ayi mabo ni ne kala kala lo ni telephone ti menu kala kala alu yata fose silantaro kono do filitaro idi signalo halo bi kono do filisusu ta ko ni do kala mengu ta kala ni mina de kafere do yibu nete ni mbola ya ni fama tu yiro e bekile na kuma lo mina wallahi billahi ame kala ni de o ki e mo ko pensa loro bo si kala uni aya kala ko so baisi la loro صلي على محمد وعلى آل محمد لوني جولي كونو سيتي ألوية فانكاتي ألولا لوني جولي كونو جوني ميا بطولا سيتا يفانكاتالا Mosuro men lone joni kunlo seten ne yebi fankatenna nya fola ala do ka che ala do moli bulo botiye li fenulo ko
musul la den soron toro ya mafle ko wadde nu tiya ya yalu sen kun no kono do filide nin sarala adama denula femenu lanendi ate jonde men ni mina malaka na wati ate sekola kaburu nyini kali malaka luna to ate sekola sirati teba wiri ate sekola lone femenu kundo tieli fenni sintana kabo ala menka deli ulan kama kaba kabo sintana di tele menu yebo kandi mote tele facture sala alayi mote kabo facture sala alayi minne dallu kala dali fendo di alate lone jomenu kundo ni tafole mposi kono wala ma dosiri ni nchela wali man non ko la nasile la ko sambe fadinya kanan lo ni kundo alamba ta kemenu do korote menu yaro masubo me afe ya pe lankirenka nindo mbulo ila kele bante yale ma fula nanti ile man samele kile pele ninge baraka ile le yesu anin tele ka kele la dina ni korota ka noro yira ka dalifeno la lo ne tieli femenu kundo ninka ta kemenu ndo ala yeduye bi mantrone dabar juusiama ne mandu kolokoro mendu ne manka dem tola dabar juusiama ne man yirizun kunno men na dane mantiye kama dabar juusiama ne ko de vari kono ala mbiri kilin lono ni no ne lokoro mandu kolokoka masubo memba ke yambi taba menu mina ni sisi ba yele ko ke manka dem fulenendi kalubo jugu ya ne jamfatema ala mo chera ele le ko ni tulu kara na tulu malo akuma ni be foyi do tulu malo ni ti tafola ni dakiri ku ferente kuma mba la yisulo ni tabara si ko non di takiro sisa ni kilimpe akuma ba me yaro bele me yaro ni oye atobe marala mbetta ke ini la maraden no sisa nalu kilimpe sidi bana bi ki bo ala la taro billahi salifana me seleni ferente seli ala nyako mbe banyi ni kaluso ni do masibo la la talo seti ye fangatina me ikoto la seta ye fangatala me nkumala ikundo setenne ye fangatenna nanji ala la kele bantiale de ibrahim mo de no tiala ibrahim ile sini jerema ko ile de koti di ka koti yabo ala bolo laji sulo fenandi la ko bambi ifen sine ya ni tiele lalle men ye bongono naluma bla 2019 banatuma me aydi tiele la sewa malo kaburu loro kono do filita do ila ilantaro islamo ya dina ala ma hadena Nuruddin alama sabatina Nuruddin de membalo alama lu demena jama e mabo done be sinen to sine ayato ni joni ma bele ma ala bakiti mena nini jeni nda yambi ko la singalo ma kono tele tan lolo kono ndayla men keto na kolonji sera adama de membolo ala ka irana sini kene yaro ala di dunya ile bonsoni yere mankolu momo tisa toloni la ko dabar jutiro bale islamu ya dina alama demena dina de membalo alama lu demena kila barakala soli ala muhammad la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
Yes,